yang rong mandi meng kowe lho ta. Warna putih kena gelas ledok. Terus warna putih. Warna pink. Iki gak atus keramas to. Kawe deh, asline 250 kok. Oh. Samyang bos, tropis gacor ya bos ini. Ya antar tropis mas, trotol tipis. Tidak takut ya. Ambil mas, 950. Samyang rawatan lama, satu pasang bos, betinanya gacor, satu pasang full nopeng ya, 1.700.000 2 ekor ini. Silahkan bila ada yang minat ya bos, buat ternak atau isi aviari anda, top atau chain, bunyi semua bos, jamin bunyi semua.